Crayolita, apesta la coli. Estamos empezando el mes de diciembre, este relajo del Guadalupe Reyes, e inclusive desde antes ya empiezan las fiestas. Por lo tanto, en estas fechas decembrinas nos empezamos a llenar de los borrachos. My mama don't like you and she likes everyone. And I never liked to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job. De pequeño le tenías miedo a los borrachos, pero ahora tú eres los borrachos. Te convertiste en lo que prometiste destruir. A mí me ha pasado que en las fiestas mis amigos me dicen: güey, espérate a que la Marisol se tome otras dos y vas a ver que me va a dar chance. ¿Pero por qué piensan eso? Veamos una expectativa realidad. Simón, Simón, vamos a verlo. Oye, ¿qué onda? ¿Me das un beso? ¡Tómame! Oye, ¿qué onda? ¿Me das un beso? Ay, déjalo así, gracias, gracias. ¿Verdad que no, carnal? También tenemos ese tipo que no acepta que está borracho. Güey, estás borracho, ¿verdad? No, güey, estoy entero. Carnal, te ves muy mal, en verdad te ves muy borracho. ¡Ah, que no estoy borracho, güey! Viejo, pero si te estás cayendo. ¡Joyo! ¡Joyo! No soy borracho, güey. Créeme que no soy borracho. Ni conozco qué es el alcohol. ¿Alcohol se llama? No sé qué es el alcohol, güey. A ver, hazme el 4. ¡El 4! ¡El 4, Simón! ¡El 4! ¡El 4! ¡4! Y cuidado donde se te junte un mal de amores con el alcohol. Porque pasa esto. ¡Deténgame! ¡Le voy a marcar! Estás bien pendejo, güey. Guarda eso. Es broma, es broma. ¡Le voy a marcar! Decirle que le extraño aquí en mi corazón. Güey, ¿no te quiso chupar tu dedo gordo del pie? Eso no es amor. Sí, cierto. Sí, cierto. ¡Pero le voy a marcar! Los que cuando ya están muy borrachos bailan igual el reggaetón y la cumbia. Es decir, pasa esto. Hey, llegó el sensei, fiesta al 100, algo bien. Tira, no puedo negarte, los celos me están matando. Y dile eso, que van a platicar de mí y van a preguntar. Amigo, sabes, acabo de conocer. Y cuidado donde haya karaoke en la fiesta, porque si el borracho canta pasaría algo así. A mi manera. ¿Te dio miedo ese pedazo? Ok, imagínate toda la canción. Por ejemplo, una vez estaba en una fiesta y un borracho trató de cantar esta canción. En el centro del planeta. Pero estaba demasiado borracho y cantó algo más o menos así. En el centro del planeta. Shabadaba. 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 Y el mismo borracho, cada vez que no podía ya con su letra, pedía ayuda. Es decir, pasaba esto. Mientras siga viendo tu cara en la cara de la luna, mientras siga escuchando tu voz. Mientras siga la cara en la cara de la luna, mientras siga en cada estación. De ti, de mí, de ti. Ayúdame. Ya para concluir, les tengo una pequeña lista de los tipos de borracho. El que dice la verdad. ¡Soy gay! El que se duerme. El que siempre se cae. El Superman. ¿Quieres pelear, hijo? ¿Quieres pelear? Vente, güey. Tú también, tú me la pelas igual, güey. Puedo con todos. Todos. Me la pellizca. El que tiene mal de amores. ¡Le voy a marcar! El que con unas copas se pone caliente. Vamos, Luca, afloja. Afloja. El que se hace pipí. Pues eso, se hace pipí. No me voy a mojar los pantalones para esta escena. ¡Le voy a marcar!
Y eso fue todo por hoy, espero que les haya gustado. Dale like en me gusta, suscríbete picándole un botoncito que está allá abajo, uno rojo que dice suscribirse. Pícale y suscríbete para que te lleguen todos mis videos. Comparte muchísimo este video por todos lados, en cadenas de WhatsApp, así como también publícalo en muchos muros de Facebook o mándalo por inbox y así. El año pasado para estas fechas hice un video que se llama Las Ramadas. Si no lo has visto, te lo dejo en la descripción del video para que vayas a verlo, está muy bueno. Y si ya lo viste, pues vuelve a verlo, de seguro ya se te olvidó cómo es. Está muy bueno, anda a verlo, la ramada, allá abajo. Así que pórtense bien, como frutas y verduras, lávense los dientes, hagan ejercicio, ejercicio. Y no me queda nada más que decir que buena suerte, bellos.